Assalamualaikum, Bunda semua. Selamat datang kembali di my channel, Mams RK Cooking With Love. Di video kali ini, saya akan buat cemilan, yaitu pisang gondrong. Sekarang, mari kita buatnya. Sudah saya siapkan kulit pangsit, tepung terigu, 130 gram, gula pasir, 30 gram, dan setengah sendok teh garam, 170 sampai 175 ml air. Ya, di sini saya gunakan. 10 pisang kepok. Sebaiknya gunakan kulit pangsit ketika sudah di suhu ruang ya, Bun, agar lebih gampang dipotong atau menggunakan gunting juga bisa. Ini ya, Bun. Nah, nah sekarang kita buat untuk adonan basahnya. Ada tepung terigu kemudian campurkan dengan gula pasir dan garam dan aduk sampai merata dulu. Air secukupnya, ya, Bun. Nah, kira-kira konsistensinya seperti ini, ya. Di sini, saya potong dibagi tiga, ya, Bun. Bisa semuanya masukkan. sekarang kita masukkan. Pisang ke dalam tepung basah, ya. Kemudian, sedikit ditiriskan. Kita balurkan dulu, ya. Nah, kurang lebih seperti ini ya, Bun. Sekarang kita akan siap-siap menggoreng. Sekarang kita masuk, gunakan api sedang ya, biar matangnya merata sampai dalam. Jika sudah mulai coklat seperti ini, kita balik ya, Bun. Untuk bunda yang baru bergabung di channel ini, silahkan di-subscribe ya. Jangan lupa tekan tombol loncengnya juga agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Terima kasih. Nah, sekarang sudah matang ya, Bun, kita angkat goreng sampai selesai ini saya aduk topping coklat ini kalau nggak pakai topping juga nggak apa-apa udah enak banget kok nah ini hasil yang sudah saya goreng saya gunakan 5 buah pisang saja nah sekarang kita mau makan pisang gondrongnya nih

sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.